งานทำบุญประจำปี ปีใหม่เมือง หมู่บ้านฝายหิน หมู่บ้านฝายหิน ณ สี่แยกกาแล ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ปากซอยทางเข้าวัดฝายหิน ถอย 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 มานี่หน่อย มานี่ เอาไลน์มานี่ มานี่ โทรศัพท์มา ไลน์ผมนะ ไลน์มึงอยู่ในกลุ่มถ่ายทอดไหม ไม่ได้อยู่ มึงเอาโทรศัพท์มึงมา เอามา ไลน์ผมเปลี่ยนบ่อย ผมสแกนไม่ได้ครับ กล้องหลังไม่ได้ บอกไว้ก่อน ห่วย มึงมันเหี้ยไง เนี่ย เอ้า เนี่ยคือความเหี้ยของมึงไง เข้าใจยัง ฮะ ก็สแกนข้างหน้า ก็หลังไม่ดี ก็ต้องถ่ายรูปแล้วสแกน ถ่ายรูปมาให้ผม ฮะ ถ่ายรูปมาให้ผม ถ่ายรูปแล้วส่งมาให้ผม ถ่ายรูปอันเนี้ยแล้วก็ส่งมาให้ผม แล้วผมไปโหลดแล้วก็มาสแกนให้ ส่งมาในเฟซ กูทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ บอกแล้วกล้องไม่ กล้องโปร 4K เลยนะ โอเค กินน้ำอะไร สปอนเซอร์ไหม มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวจะไปซื้อเซเว่นน่ะ จะซื้อให้มันมีของตู้แล้วหกนะ อะไรก็ได้ครับของผม เห็นไหม มีอะไรวะ สแกนอะไรวะ มันว่าไง เนี่ย นี่ มา ว่าไม่สามารถ ใช่ไง เขาให้สแกนตรง อ้าว มันไม่ได้นี่หว่า ลืมไป กล้องไม่ดี เราจะ กล้องไม่ได้ ไม่ได้ ก็ไม่ได้ คุณไม่ใช่เครื่อง เดี๋ยว ไอ้ด้ามาไหม ไอ้ด้าอยู่ปะ ไอ้ด้าไม่อยู่นี่ ไม่ได้ครับ กูขี้เกียจพิมพ์ ไอ้ด้าไม่อยู่เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ ตุ๊ตะวันมายัง ยัง เดี๋ยวตุ๊ตะวันมาบอกพี่นะ ราคาจะได้ กิน กิน อะไร น้ำเลย มากินหน่อย กินไหม แล้วถือไปก่อน พอดีผมจะซื้อถวายหลวงพ่อท่านที่วัดฝายหิน ถ้าพี่ว่าเครื่องโอเค ครับผม ให้ทักอันนู้นเนาะ ให้ทักอันนู้นใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยว อะไร ฮะ อาจารย์พระครูลองเสียง ฮัลโหล ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอกราบสวัสดีมายังพ่อแม่ เสียงหายแล้ว ฮัลโหล ผู้คน เสียงขาดๆ หายๆ เนอะ วันนี้ก็เป็นวันสงเคราะห์บ้านนะครับ พระเจ้าก็ได้กราบอาราธนานิมนต์พระสงฆ์จำนวนห้ารูปด้วยกันนะครับ ในการมาสวดเจริญพุทธมนต์สงเคราะห์ ซึ่งเป็นประจำทุกปีนะครับ ของประเวณีของเมืองเฮาล้านนาเฮา ก็จะเอาวันปากปี๋ เป็นวันที่จะเริ่มการทำพิธีสงเคราะห์นะครับ ทำบุญหื้อบ้าน หมู่บ้าน เมือง ซึ่งวันนี้ก็ยังถือว่าเป็นวัน ถ้าตามปฏิทินปกตินะครับ ก็เป็นวันยาววันปฏิทินที่เปิ้นนับตามปฏิทินล้านนาแต๊ๆ วันนี้เป็นวันพญาวันนะครับ เพราะวันนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ถือวันนี้นะครับ วันพญาวันนะ เป็นวันดำหัวผู้ว่า ซึ่งเฮาก็ถือว่าเป็นวันมงคลตวยนะครับ หมู่บ้านฝายหินเฮาก็ได้มาประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนาในการทำบุญหมู่บ้านนะครับ ทำบุญหื้อเตวบุตรเตวดา ตี้ดูแลรักษาบ้านช่องห้องหอเฮา ตี้ดูแลรักษาหมู่บ้านหมู่ที่ 1 ของเฮา ทำหื้อศรัทธาชาวบ้านเฮาอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ บ่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย บ่มีความทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันนะครับ อยู่ด้วยความสุขสวัสดี ก็ด้วยอาศัยการที่เฮาได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะฮะ ร่วมแรงร่วมใจกัน เช่นเดียวกับในวันนี้นะครับ ซึ่งศรัทธาชาวบ้านเฮาในหมู่ที่ 1 นะฮะ แบบว่าเป็นศรัทธากู้ผู้กู้คนนะครับ ทั้งบ้านในและบ้านนอก ได้มาร่วมกันจัดในการทำบุญสงเคราะห์บ้านนะฮะ ในคราวครั้งนี้นะฮะ ก็เวลาแหมประมาณสัก 5 โมงกว่าๆ นะครับ เดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตร วรกิจโจ ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหิน เมื่อท่านได้เดินทางมาถึงแล้ว เฮาก็จะเริ่มพิธีทางด้านศาสนา ศรัทธาชาวบ้านเฮาที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะครับ ที่อยู่ในบ้าน อยากมาร่วมในพิธีในคราวครั้งนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ปีใหม่ ปีเก่าก็ล่วงไปแล้วนะครับ ปีใหม่แก้วพญาวัน วันปากปี๋ ปากเดือน ปากวันก็มาถึงนะฮะ เฮาก็นับเอาวันนี้เป็นวันเริ่มต้นในการฮับโจคฮับชัยนะครับ ปัดเคราะห์ร่ำไรทั้งหลาย ตี้มันยังข้องอยู่ในตนตั๋วของเฮา หื้อหมดไปนะครับ หื้อตกไปในวันนี้นะฮะ หื้อตกไปในวันนี้ เหมือนกับโบราณอาจารย์เปิ้นบอกว่า หื้อไหลไปกับ หื้อดับไปกับไฟ หื้อไหลไปกับน้ำนะฮะ เคราะห์ปี๋ เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ยาม เคราะห์ 13 นาม 15 เคราะห์อยู่ตามหน้าและตามหลังนะฮะ เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเดินนั่ง เคราะห์เมื่อคดย่างย้ายก็ดีนะฮะ เคราะห์ทั้งหลายทั้งมวลก็จะตกไปในวันนี้นะครับ เมื่อพระเจ้าพระสงฆ์ก็ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคลเฮา ปัดเคราะห์เกณฑ์เวรอุบาทว์ทั้งหลายนะครับ หมดไปภายในวันนี้ แล้วเฮาก็จะได้ฮับโจคฮับลาภนะฮะ วันนี้บ่ตันสักกำนะฮะ 77 เหียนะฮะ 77 กับ 612 นะฮะ เลขตี้ออกนะฮะ เลข 77 กับ 612 77 นะฮะ กับ 612 นะครับ ต๊ายรางวัลที่ 1 ขณะนี้ท่านอาจารย์พระครูก็ได้เดินทางมาสถานที่เป็นที่ครับ เฮาก็จะได้ไหว้พระสมาทานเบญจ ลำดับแรกนะครับ หนึ่งท่านได้มาจุดเทียนธูปปูจาพระรัตนตรัย ตี้โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ตี้ขันน้ำมนต์นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับ โต๊ะหมู่ เสร็จแล้วก็ยกมานี่ มีแอค จุดเลยนะครับ ที่โต๊ะหมู่บูชานะครับ แล้วก็จุดเตียนที่บาตรน้ำมนต์ ธูปเลย รวบก็ได้ รวบก็ได้ ธูปอะ รวบแล้วจุดที่บนเตียนนั่นก็ได้ แล้วก็จุดเตียนที่บาตรน้ำมนต์นะครับ พร้อมประเคนขันน้ำมนต์ อัน ไปนะครับ ต่อไปเราจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลนะครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปสมาทานเบญ Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Parittaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa to arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi buddhaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino, namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha, namo saṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino, namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ, namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi, namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā, namokāratejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ, paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca, pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca, vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ, puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamanti. Brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme Dakkhiṇeyyā sugatasāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, saccena suvatthi hotu. Suppayuttā manasā nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ ca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ Samuddantaṃ girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhajaggaṃ niyojayampadaṃ aṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Apetayañcakkhumā ekarājā savaṇṇo paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ evamanavedhagu sabbadhamme. Namo te ca maṃ pālayantu namatthu namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā vāsamakappayīti. Atthi loke sīlaguṇaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi riyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakaṃsahaṃ. Santi apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mahāpajjalito sikhī vajjesi sakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena mocisāmi saccapāramīti. Sakkatvā naṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ saṅgho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vividhaṃ puthu ratanaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci loke vijjati vividhaṃ puthu samasamaṃ natthi tasmā bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ vijjati vividhaṃ puthu saṅghasamaṃ tasmā bhavantu te. Sabbarogavinimutto sabbasattabhayavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabba vinassantu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ārogyaparamā paramā dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. สา Sādhu, sādhu, sādhu. Kāyadvāre vacīdvāre manodvāre sañcicca pamādena vā asañcicca pamādena vā kāyakammena vā vacīkammena vā manokammena vā atītadosaṃ anāgatadosaṃ paccuppannadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. สารีสิทธิ สวัสดี accayaso accayo acca ในวันนี้ก็เป็นวันดี สารีสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย วันเม็นก็หมดใส วันไต้ก็หมดปลอด เป็นวันยอดแห่งพญาวัน บัดนี้หมายมีเจ้าบ้านหมู่ที่ 1 หมู่บ้านเชิงดอยกู้ผู้กู้คน หากว่าต้องทะลงยังเคราะห์ถอยจ้า ผู้ข้าก็จักปัดไปไล่หื้อออกจากค่ายพรากไปในวันนี้เตี้ยงแต๊ดีหลี เคราะห์อันบ่ดีแต่ก่อนปานหลัง เคราะห์เมื่อยังแลเกิด เคราะห์อันเบาผาเสริฐมวลมี เคราะห์ 12 ราศีเกี่ยวกอดลัคนา เคราะห์สอดเก้ากลุ่มอาทิตย์ซ้ำมาสุมแก่นกา พระจันทร์ส่องลาสวัสดิ์สวัสดิ์ ทวนสามอังคารรังควานหยาดเลิศแล้ว ทวนสี่พุธผ่องแผ้วใสงาม ผัดทวนห้าตามแถมเล่าสุโข ทวนหกบ่เศร้าดวงใสสะหลี ทวนเจ็ดรัศมีไวหลายซ้ำ สัพพะเคราะห์พรำนานา อันมีในกายาแห่งเจ้านวคาตตั้งเก้ามงคล มีตั้งนักษัตรเลิกสะหลี 27 ตัว นับหมายว่าแม่นว่าเคราะห์ทั้งหลายมาพร้อมอยู่แล้ว จุ่งหื้อได้กาดแก้วหนีเสียไกล เคราะห์จัญไรถอยจ้า เคราะห์ 13 นาม 15 ก็หื้อหนี ตั้งเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม เคราะห์บ่ดีบ่งามจีใส่ เคราะห์น้อยใหญ่มากมวลมี เคราะห์กาลีเมื่อหลับเมื่อตื่น เคราะห์เมื่อยืนเมื่อเตียว เคราะห์เมื่อเกี่ยวเมื่อกิน เคราะห์เมื่อคืนบ่หัน เคราะห์เมื่อวันบ่ฮู้ เคราะห์เมื่ออู้เมื่อจา เคราะห์นานาตัวกา เคราะห์ต่ำจ๊าจดจื่อ เคราะห์เหนือ เคราะห์ใต้ เคราะห์เมื่อเจ็บเมื่อไข้ เคราะห์ตะวันตกวันออก อยู่เข้าดอกแดนใด ก็หื้อคายหนีไปในวันนี้ยามนี้ เคราะห์ดำกำกีตัวกา เคราะห์จนหน้าจนหลัง แม่นว่าเคราะห์ตัวใดยังร้อยแปดอย่าง ก็อย่าได้คล้องค้างอยู่ในตนตัว แห่งเจ้าบ้านหมู่ที่ 1 หมู่บ้านเชิงดอย จุผู้จุคนสักเยืองสักประการ แม่นว่าเคราะห์หานเกี่ยวน้องก็หื้อตก หื้อได้ดับลงไปด้วยไฟ หื้อไหลไปด้วยน้ำ อย่าได้หื้อคืนมาแถมซ้ำปอสอง หื้อได้ป่องดับหายไปบัดนี้แต่เต๊อะ หุลูหุลูสวาหาย เมื่อสัพพะเคราะห์ทั้งหลายได้คายออก คือตกไปยังขอบจักรวาล ไปอยู่สถานที่แผ่นดินสุดไกล หากตัวใดได้กลับมาเป็นปาปะเคราะห์แล้ว ขอหื้อจุงกาดแก้วมาเป็นโสมะ หากตัวใดเป็นโสมะก็ดี ก็ขอจุงเป็นสีนำมายังโจคปีโจคเดือนโจควันโจคยาม อายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยาม หื้อมีอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าวัสสา ได้อยู่ค้ำจูพุทธศาสนาไปใจ้ใจ้ หื้อได้อยู่สวัสดีแด่เต๊อะ แม้นจักอยู่ก็หื้อดีข้ามีใจ๋ แม้นจักไปก็คือมีโจค ผาบแป๊ศัตรู หลับต๋าก็หื้อได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอหื้อได้เงินแสน ได้เป็นเศรษฐีเจ้าเงินเจ้าคำ เจ้าจ๊างเจ้าม้าข้าหญิงจาย ไปตังใดก็มีคนหุมฮัก แม้นว่า จักปรารถนาสิ่งใดก็หื้อได้สุขเยืองจุประการนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี ดังพระมุนีตนประเสริฐอันล้ำเลิศยิ่งกว่าโลกากล่าวเป็นคาถาว่า Sabbattha sabbadā sabbaroga sabbabhayā sabbadukkha sabbarogā vinassantu te. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca jīvasiddhī bhavantu te. ต่อไปตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante saṅghadānāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni saṅghadānāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ซึ่งสังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ครับ เชิญเข้าไปประเคนนะครับ ตัวแทนประเคนกัณฑ์พระพุทธก่อนนะครับ กัณฑ์พระพุทธแล้วก็ไล่ไปประเคนแด่ท่านอาจารย์พระครูนะครับ เข้ามาเลยนะครับ ห้าตนนะครับ ประเคนตุ๊เจ้านะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ ก็เข้าประเคนเลยนะครับ ยังบ่ครบนะครับ ท่านสมัครนำคนนำตน อ้าว ครับ ใครมีน้ำหยาดก็เตรียมน้ำหยาดเน้อ น้ำเด้อ Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā ḍḍhanti āyu vaṇṇo balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi patiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. Dhammo ca ayaṃ nidassito petāna katā uḷārabalañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkhā rogā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ kāyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ devatā sabbadhammānubhāvena sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ฮับปอนเจ้าป้ออาจารย์นะครับ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ต่อไปวันทาน้อย ต่อท่านพระครูสมุห์วิศวัตนะครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 ขอป้อจายคนหนึ่งนะครับ มาอุ้มบาตรนะครับ ดึงเลย ดึงขาดเลย Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo jayantu jayalābhe pallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Taṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. โล อ้าว ฮับปอนเด้อ Evaṃ hotu ดีละ อัญชลี วันนี้ก็เป็นวันดี ก็มีหมายศรัทธาวัดป่าหินทั้งบ้านเหนือและบ้านใต้ ก็ได้น้อมนำมา อันนี้ใช้แบบ ไม้ก้ำสะหลีมหาโพธิ์ ในเทศกาลปีใหม่เมือง มูลศรัทธาวัดป่าหินทั้งบ้านเหนือและบ้านใต้ และศรัทธาทั่วไปทุกผู้ทุกคนได้ทำในวันนี้ เป็นพลวปัจจัย มีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานาทั้งมวลทั้งหลาย อย่าได้มาแผ่วพาน มูลศรัทธาวัดป่าหินทั้งบ้านเหนือและบ้านใต้ ศรัทธาทั่วไปทุกผู้ทุกคน ให้มีอายุมั่นขวัญยืน ตามภาษาบาลีที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาไว้ว่า Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. อ้าว สาธุครับ ฮะ ลำดับต่อไป อันนี้ไม้สะหลีหรือซุงฮะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห อันนี้เราจะแบกหรือใช้ช้างลาก นะ เดี๋ยวช่วยกันนะครับ ไม้สะหลี หรือว่าไม้ค้ำชูนะครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตของเรานั้นนะฮะ เป็นผู้ที่ได้ค้ำจุนพระพุทธศาสนานะ รวมไปถึง แล้วก็รวมไปถึงค้ำจุนชีวิตของเรานะฮะ ให้มีความแข็งแรงยั่งยืนนะครับ เอาละ เป็นประจำทุกปีนะฮะ ของวัดฝายหิน บ้านฝายหินของเรานะฮะ ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้นะครับ เอาคุณผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดอยู่นะฮะ ก็อยากให้ได้เห็นนะฮะ ภาพบรรยากาศแบบนี้ หนึ่งปีหนึ่งครั้งฮะ นะครับ ก็คือหลังวันปีใหม่นะฮะ ปีใหม่เมือง ปีใหม่ไทยแหละ 15 เมษา 1 วัน ก็คือวันนี้วันที่ 16 นะครับ ก็ของทุกปีนะครับ ชาวบ้านฝายหินนะครับ ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ เราก็ร่วมมือร่วมใจนะฮะ ก็ขอเชิญนะครับ ว่าร่วมบุญได้ ร่วมบุญได้นะตรงนี้นะครับ พระภิกษุของเรานะครับ ท่านก็นำโดยท่านเจ้าอาวาสนะฮะ ท่านพระครูสมุห์วิศวัตร วรกิจโจ นะฮะ รวมไปถึงพระอีกสี่รูปนะครับ ก็จากวัดฝายหินนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ ครับ นะฮะ เดี๋ยววันที่ 21 นะครับ 21 กันยายนนี้ ก็ขอเชิญนะฮะ ทุกๆท่านนะครับ ได้ร่วมสรงน้ำครูบานะครับ พระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์นะครับ หรือว่าครูบาวัดฝายหินนะ ซึ่งเป็นสังฆราชาแห่งล้านนาไทยรูปแรกเลยนะครับ ของเชียงใหม่นะครับ ก็ในวันที่ 21 เราก็จะเริ่มแห่นะครับ รูปเหมือนครูบาที่เริ่มต้นที่วัดสวนดอกตั้งแต่ 6 โมงครึ่ง คือ 6 โมงครึ่งนะ เราไปรวมตัวกันนะครับ แล้วจากนั้นก็จะเริ่มกันตั้งแต่ 7 โมงเช้า ค่อยๆ เคลื่อนขบวนมานะครับ นำรูปเหมือนครูบานะครับ ณ ตรงนี้ก็ขอเชิญนะครับ ขอเชิญนะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ นะ แล้วก็ร่วมสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุโดยแท้นะครับ นำถวายโดยคุณลุงทองดี หันสะคุณารมณ์ ประธานมูลนิธิพระธาตุแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ร่วมถวายพระบรมสารีริกธาตุจำนวนทั้งสิ้น 19 องค์นะฮะ 19 องค์นะ แต่ว่าท่านพระครูสมุห์วิศวัตรนั้น ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนั้น ให้นำออกมาสรงน้ำได้แค่ 9 องค์เท่านั้นนะครับ พระบรมสารีริกธาตุเราก็จะเรียกว่าเป็นองค์นะฮะ นะครับ ไม่เรียกเป็นเม็ดนะ นะครับ นะครับ ก็ขอทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันนะครับ ในวันที่ 21 นะครับ ก็จะตรงกับวันอังคารเนาะ วันอังคารนะฮะ ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดจริงๆ ก็ดำเนินการมาพอสมควรนะครับ นะ สำหรับตอนนี้ก็กลับคืนสู่สถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ ขอบพระคุณครับ เห็นไหม อยากเหนื่อย ไม่ใช่